Boa tardi pessoal. N sta li, N ta fala na kel vídeo li, mas é porque N ka tene oportunidadi di txiga pertu di algen ki N kre fala ku el. Pa ti ki N ta txiga, pa to ki N ta txiga la na el, é distânsia, é mutu ténpu. Nton, N sta li N ta faze kel vídeo li pur kauza di nha terenu ki N tene na Kabu Verdi. Na 10 anus ki N ka ba pa Kabu Verdi, N bai dia 30 di junhu. N ba pa Kâmara di Sidadi, N bai txiga la dia 1 di junhu, di julhu. Kandu ki N txiga la, é sábadu. Sábadu ka ta trabadjadu, dimingu ka ta trabadjadu. N manxe dia 4, sugunda-fera, N ba pa Kâmara di Sidadi. Na 10 anu ki N ka parse, N stivi ku nha mai ku nha pai un dia sô. Ku vontadi di trabadja nha kaza, N manxe sô na ba Kâmara tudu santu dia. Tudu dia ki manxe, N ba pa Kâmara di Sidadi. Es fla-m ma planta, prizidenti di Kâmara fla-m ma planta sta tudu karimbadu. Si N kre faze kaza igual a kel ki sta na planta. N fla ma na total si ka ta da pa faze otu ma N ta faze kel. El rabida el fla-m, el prizidenti Manel di Pina, el fla-m ma komu prujetu dja muda na Sidadi Velha, si N ka ta gosta di ten un kaza ku kavi. N fla-l klaru ki sin ma N ta gosta. Dipôs el fla-m ma N ten ki ta atualiza planta nton. Mi N ba atualiza planta. Mas ami N ka ba i pidi txon pa kaza, pabia mi txon dja N tene. Nton mi nha txon é di 157 metrus kuadradu i 50 sentimitru. Pur isu, N atxa ma mi N ka pudia fazeba nada ki ka un lisensa pa N fazeba kaza. Komu fladu dja muda, N pensa ma es ta dispaxa-m antis di N ben pa Purtugal otra bes. N tivi la 30 dia. Na kel 30 dia, na 10 anu, N oia nha mai un dia. Pur kauza di ke? Pur kauza pa N ba manxe na kanbra, pa N sai di kanbra tardi. N ka konsigi nada. Béspa di dia ki N ta ben, es ba na nha terenu, es ba faze fotu. Ku un gaju ki txoma Edmilson o ke? Di San Martinhu pa ladu di la, N ka sabe di undi, N ka konxe. Nton, N odja, el bai na nha kaza, el papia ku mi, dipôs el ba faze fotu. I kel fotu N ka sabe kuzê ki siginifika. Komu fotu é ka midida, fotu é ka nada, N atxa ma ka ten piada ninhun. N ba kanbra, N ba purgunta el. Edmilson, el sai antis di el ta bai inbora, el fla-m si, i N fla-l, afinal, di fotu ku a faze, é modi ki sa ta fika? El fla-m, Amandiu ta ter di bo já. El fla pa spera li sin. N spera Amandiu desdi tres ora di tardi ti ki da sinku i tal di tardi. Mi dentu di kanbra xintadu. Kuandu ki Amandiu sai, sai ku si tilifoni na ovidu. Kantu ki sai ku si tilifoni, N fla nha rapazinhu, Oi, abo mosa ta bai inbora. El fla, Nau, e ka sta bai nau, e sta na tilifoni. N fla, Nau, e ka sta na tilifoni. E sta ta bai inbora pa e dexa-nu li sen fla nada. Dipôs N labanta, N ba si tras. N ba si tras, N bai, N bai, N disfalsa. Kantu ki N ta txiga, e entra na frenti, e yasi. Yasi ta da rinkada pa bai, N fika frenti di Yasi. Dja Yasi sta xeiu di algen pa praia, mas N ka sai di frenti di Yasi perenkuantu Amandiu ka da-m disizon, N ka sai. Nu tivi nu diskuti muitu, e ben sai di karu pamodi e ka ta baba di manera ninhun pa e saiba pa kel karu rankaba, N tinha ki ser mortu. Mas Yasi ka ranka, e bai. Até mos di Yasi ser stúpidu ku mi pamodi e ka purgunta motivu. Nu leba un bati-boka, mi ku mos di Yasi. Nervu N tinha, N da-l palmada na Yasi, ku nervu e sua mandu na txon. E manda-m pa N ba tra-l a el. N fla, N ka ta bai. Si N sai di frenti karu, bu ta bai. Ma mi N ten prioridadi di tra-l di frenti karu. Dipôs, es dizanima, Amandu dixi. Dixi, nu ba pa kanbra. Kantu ki nu bai, nu kumesa ta diskuti. Prizidenti na sai. Purgunta é kuzê? N splika prizidenti. Prizidenti fla-m ma el ta odja, ma el ta verifika nha planta pa N sta diskansadu. N fla, ma N ta bai manhan. 7 óra pa sta na aeroportu. Ah, antis di bu bai pa aeroportu bu ta bu ta pasa pa li. N fla, ma 7 óra ki N ta sta na aeroportu nho nho sta abertu, N ka ta pasa pa li. El Manel di Pina, el fla-m ma el ta toma prividénsia, ael ma el ta da-m se palavra ma el ta toma prividénsia pa nha planta. Logu el pergunta Amanda, bo kel planta ka sta dretin? El Amanda fla si, nau, falta un toki. I mas dja dja sta na altura. I Manel pidi diskulpa, el fla si, bu ten razon purke des ki bu txiga li nu tivi prubulema ku veriador ki bai inbora, nton nu ka konsigi distrota-u planta, mas dexa un algen inkaregadu pa toma-bu planta di kaza. N dexa Karina di Ilena pa toma-m konta di nha planta. N ben so dipôs di un mês ku 15 dia, ki éra pa kel otu dia pa N tomaba, ki el fla-m. Inda fla-m, N ta bai ti aeroportu, si N ka txiga na kel óra ki es da mininu planta, ma N ta volta. Ma el fla-m ma el ta da-m se palavra. N atende se palavra. A poku dia, el manda pa dizenha-m planta. So sima N ta manda pa dizenha, ka sa ta fazedu pamodi na nha txon é 157 metrus kuadradu, 50 sentimetru. Ka sa ta fazedu planta. So sa ta bai na na midida ki sta na planta di ses. Ma planta, N pergunta purke ki sa ta faze si? Ma planta ten 128 metru. N fla nau, minha planta é 157.50. Nton, purtantu, si bu ka ta dizenha 150 metru pontu 50, bu para. N fla, Nau, N ta dizenha, eu ta kaba, eu ta kontinua. N ka kre kontinua, pamo un kama ta atxa ma dja N aseita ses priposta. Mi N ka da nhos planta pa nhos muda numeru i planta i sesu di kaza ki N ten. En ves di nhos Faze nha planta sima N da nhos ku 157, nho faze ku 128 pa nhos atxa ma mi é un parva. Mas di parva N ka ten nada. N ten so kuarta klase. Mas nha kuarta klase ta da-m pa faze txeu kuza ki N ta pensa pa mi. Ô ki ta faze kuza, N ta pensa primeru antis di faze. I kel vídiu li, des ki mi resebe nha planta, N pensa faze kel vídiu li. Ma N ka faze pamo N ata spera buska razon. Komu N ka sa ta odja motivu ki nhos tra-m kel 30 metru fora ki sta na planta nhos tra fora, nton N sa ta faze manera na odja é modi ki N ta faze. I N ta pidi tudu kes algen di sidadi ki sabe nha sufrimentu anti di N tinha kel txon. Ki sabe modi ki N sufri ku kanbra di kultura pamodi mi era PSV, pamodi mi PSV, N sufri txeu. Tudu mundu ten se kasa, tudu mundu ten ajuda, mas ami N ka ten. Nhas fidjus sta na Kabu Verdi ta durmi kada dia nun porta di algen. É tristi N bai pa N fazeba un kuartu di kaza so pa N dexas dentu del pa N ben ke o ki N manda 50 sentimu N ka ten ki dividi 25 pa Patrick i 25 pa Vá é kes 50 pa es kume dentu di kel un braku. Má N ka konsigi purkê? Purkê nhos di sidadi, purkê nhos di kanbra di sidadi, nhos sa ta faze kuza ki nhos ka sa ta pensa. Sugundu fladu, prizidenti ka da konta du ki sa ta pasa ku nha txon. Mas vereador di sidadi, mi N ka sabe kenha, N ka fladu é kenha, N ka sabe ken ki é vereador. So N konxe Manel e Amandiu, Manel sabe é prizidenti, má Amandiu N ka sabe kuzê. Pa ke ke ba mexe na nha planta? Se pa atualiza, non pa furta nha metrajen di txon. Purke mi N ka furta txon nau, nen N ka pidi txon. N dadu txon pur direitu, N luta txeu, ma N ka dadu ajuda pa N faze, N ka pidi. N striba ti dia ki faze kel un kuartu, un sala. N rotxa la ku tudu nha minis. Ti dia ki oji N pode tene oportunidadi di faze-l di uma manera ki N ta gosta. Ma mo ki N ta faze, sinhor di kanbra, nhos ka sa ta dexa. Algen ta dadu ta bende, ta dadu ta bende. Kel un di meu la se sen da lus tenba tras, nu dadu djuntu. E ba mas primeru mas nu dadu djuntu. Xiku di nha Diminga ten ba tras. Gidinha di Máriu ten ba tras. Skóla ten ba tras. Adiventista ten ba tras. Amandiu ten ba tras. Tixu di Lota dja faze ba tras. Nhunitu dja faze ba tras. Ke kumesa dias ki N pudia kumesa djuntu ku el pa N finda tanbe djuntu ku el. Ma nhos ka da-m direitu, pamo nhos sa ta sriba pa nhos oia si nhos ta inerva-m. N ben duenti di Kabu Verdi, ate inda N sta duenti, N ta anda ospital, N ta ba kura tudu dia pur kauza di nervu di nhos, veias di varis rabenta-m. N fika duenti, te inda N sta ta kura. Ma N ten fé na Deus ma N ta midjora. Mas dia ki N midjora, N ta ba Kabu Verdi. N ta ba mostra so nhos ma nha ben. Ma nha almi N ka ta kridita ma bu ka sabe ma nha txon ma é 157 metrus kuadradu 50 sentimetru pa bu mostrau planta. Purke ki nhos tra kel otu 29 meiu metru? Pa ke? Pa nhos da kenha? Pa nhos atxa ma N ta seta? Timor se gera é gera. Si da pa ba tribunal nu ta ba tribunal. N tene prova konkretu, N ta bai kara podri, N ka ten medu di nfrenta tribunal. Pamodi dja N nfrenta pior na mundu, enkuantu mas un tribunal. Nunka N ka bai. Nunka N ka ba tribunal. Mas na nha txon di kaza la, N ta ba pa tribunal. N ta more. N ta more. Ma na nha txon di kasa la, ningen ka ta faze kel-li. N ka faze vídiu pamodi N ten medu di fala ku nhos pesoalmenti. N faze vídiu pa mostra distánsia di nhos. I N ka ten Facebook di Bo Manel, prizidenti. N ka ten Facebook di Amândio. N ka ten Facebook di Xidu. Ki tudu fladu ta sta dentu di kel kau la ta ta kuza. Nton mi sa ta faze Facebook públiku ke pa tudu mundu odja si N ten razon. Algen di Sidadi Velha, nhos fla-m si N ten razon. Un txon desdi 93. Gosi li N ka ten el mas. Purke? Purke ki N ta ten 128? N ten 7 fidju, N ten nha kunpanheru. Kel txon la ten ki dividi, ten pa dividi monti algen di nha parti. Nton, purtantu, é ka omi ki nu kaza ki sa ta djuda-m, é omi ki nu djunta ki sa ta djuda-m. E kre djuda-m, má nhos ta da-m atrazu pa e ka djuda-m. Pamodi kuzê? E kre apoia-m na nha terenu ki N ten, e da-m forsa. Pa da-m koraji pa nu faze. Kon ta pidi nhos pur favor ô nhos pidi nha planta N ta manda algen la ku nha planta pa nho ba poi 157 metrus kuadradu i 50 sentimetrus sima e ten dipos gora N ta kumsa sabe kuzê ki mi N ta faze pa paga resebe nho resebe di planta nho resebe. Nton, purtantu, nhos da-m nha liberdadi. N ka pidi nhos dinheru, N ka pidi nhos ajuda di nada, N ka pidi simentu, N ka pidi nada. Ti mos si nhos daba, ami N ka sabe di nada. Pa nha kaza, pa mi, N ka sabe di nada. Nhas fidjus tudu ten vontadi di trabadja, mas ka ta trabadja pamodi nhos ka ta da-l trabadju. Nha fidju ba pidi ajuda pa bu faze-l un kuartu pa e mora, nhos ka da-l, nhos ka da-l trabadju. Agora di meu ki N luta, ki N entra na sidadi, kantu N entra sidadi velha N tinha 17 anu, N fika 18 anu dentu sidadi velha. Oji N tene 51 anu, N ta faze dia 20 di marsu li 51 anu. Nton mi nha vida é ka na enjenhu ki N faze, é ka na fora ki N faze nha vida. Nha vida N faze na sidadi velha, N konpleta mudjer. Na Sidadi Velha. Kel dia ki algen ta faze 18 anu pa konpleta un mudjer pa sai dibaxu suma ku se pai, fase na Sidadi Velha. Nhos mostra-m si sta 10 algen ki nanse na Sidadi Velha. Ka sta. Ki nanse la, ki kria la, é so ki bai ramu, rais, ki ramu ba rabenta la. Ma pa nanse la, pa kria la, si txiga dedu di un mo, Parse ma ka pasa, N ka sabe, purke N entra la mutu nova. N ka sabe modi ki ki manti la, ma na maneras ki N ta oia dipos ki mi N entra la, ki ia entra, N ta oia klaru ma Sidadi Velha ka tinha algen. Si nhos atxa ma sta eradu, duvidu ki N ata faze. Tudu mundu pode fla-m si N sta eradu, má mi sta ta buska nha direitu. Un sinatura na papel ki N prisiza. N ka prisiza di dinheru, N ka prisiza di nada di ses. Un sinatura ku nha midida di nha txon di 57 metrus kuadradu i 50 sentimetru. Mi na nha kuarta klasi N sabe faze tudu midida di metru. N ka tive oportunidadi di xinta na kadera ki nhos xinta, purki talvês nha distinu ki ka da-m. Má si nha distinu daba mi, N podia xintaba. Ô si N tinha apoiu, N podia xintaba na kadera sima nhos sta xinta la, ku nha kuarta klasi ki N tinha. Tudu kes minis ki nu ten kuarta klasi djuntu ki nu faze djuntu. Sa ta kume dentu Kabu Verdi sen sai pa lonji ki nu faze djuntu mas komu mi nka pode nha familias ka podeba N aguenta tudu N sufri tudu ti dia ki Dios abri nha porta N buska nha kaminhu N buska nha kaminhu pa N ser un mudjer di verdadi pa N ka dipende so di nha mai ku nha pai sima gosi fidju sa ta dipende di mai ku pai. Por restu da vida. Má mi N ka krê kel-li nen pa nhas fidju. N ka krê pa es, má tanbê N ka krê odja-s na rua sen medu sta. Ki nhos tudu nhos sta kontenti, nhos ta odja nhas fidju na rua ta anda, kada óra na un pórta. Alvês ka tene pa kume, pamodi kuzê? N sta ta djuguta pa N odja si es ta kume ô si es ta bebe, má N ka sta ta konsigi. Má palomenus pa N da-s un braku pa fikaba déntu del. N ta vive satisfetu pamodi 10 anu ki N konhe nhas fidju. Kantu ki N txiga la, N ka da-m nada ki é inportanti, ki é un kasa mi amor. Pamodi kuzê? Pamodi nhos ka krê nhos di kanbra. Pamodi? Pamodi ki nhos ta atxa ma nhos pode faze kel-li? Si bira kaminhu di pé, na primeru dia ki nhos da nha planta, ta torna voltaba pa tras. Mesmu ki N ten 3 mês na kaminhu, má N ta botaba pa tras. N ta splikaba nhos kara a kara. Kel vídiu li inda ka é ka é ka nada. Kel vídiu li sa ta aviza sô nhos. Ki ma dja ki N txiga la i na nha terenu ka ten ningen ki ta dadu nin un padasinhu di txon. Fla nhos sa ta da un di santinha. Timodi si un sta pensadu ma el ta toma kel txon la, Ô el pensa na ntera-m, na pô-m na mata-m, ô N pensa na mata-l. Purkê na nha txon ka ta tomadu. Se sô di meu ki nhos odja, nhos ka oia di Amándiu, nhos ka oia di Xiku, nhos ka oia di Gidinha, nhos ka oia di Daluz, nhos ka oia skóla, nhos ka odja Adventista, nhos oia sô di meu. Pamodi kuzê? Pamodi mi é PSV i N ta móre PSV pur réstu di nha vida. N ka ten favor di PSV tanbê, nada. N ka ten nun ajuda di PSV. Mas, kel dia ki mi N txiga vota, N pensa, Mi sima N ten nha mai, mi N ka ta troka nha mai ku madrasta, mi N ka ta troka nha mai ku mai di algen. É si ki N poi PSV. N ta móre pa el. Ten un dia ki es ka sta más, N ta móre pa el. É kuza ki N ta fla nhos klaru, nhos pode faze vingansa ki nhos ta faze. Amandu, se bo ki faze nha planta pamodi vingansa N pô na txon frenti di sidadi interu. Ta torna kontise kel-li más pior inda, purki inda é so na txon ki N pô pa da risposta ki bu divia daba mi antis di daba skándalu. Má bu faze manera pa da skándalu. Bu faze manera mora ki bu ndjutu-m. Nton, N ka sa ta aguenta más ki si oji N sa ta faze kel vídiu li, xeiu di tristeza na nha kurason, xeiu di dor na nha kurason, pamodi nhas fidju sta na mundu ta anda. Otu sta pa Somada, otu ia ba pa praia, ka ten kódi sta, mi N ka ten kódi ba féria. Grasas a Tuka. Ki da-m gazadju na si kaza, mi kanta-nu na Purtugal, N ka pode faze un kaza pamodi nhos ka ta dexa. N ka pode faze kaza sima N kre pamodi nhos ka ta dexa. Pamodi kuzê? Pamodi kuzê ki nhos ta faze kel-li, Kanbra di Sidadi? Pamodi Manel? Pamodi Amándiu? Pamodi Xidu? Se nhos ki sa ta manda. Se nhos ki sa ta manda nhos djobe rialidadi, pamo mi N ten prova na nha mo. Mi N tene prova na nha mo. Nhos ka pensaba ma N tinha, pamo ya tantu tenpu, desdi 93 pa oji, algen ka ta siginifika ma tene un kuza bedju, ma N tene. N ta roda ku el tudu kau ki N ta mostra nhas direitu. N kre nhas direitu, N kre nha txon, N kre nha lisensa pa N trabadja nha kasa, pa N poi nha fidju dentu del pa mora. Ka nhos dexa ti ki kel vídiu li bira realidadi. Pamodi kel vídiu li é sô un vídiu. Realidadi é mi pesoalmenti pa fala ku nhos, pesoalmenti, pa N fla tudu ki N ten pa fla, tudu ke ki N fla na vídiu li, N ta fla kara frenti. Ô Alcides, ô Manel, ô Amandio, ô kenha kel-la ki for ki sta ta trabadja na Kâmara di Sidadi, N sta dispostu sakedu pamo tudu sabe ma N ten txon la. Ma ma N ka roba txon, ma N ka pintxa ningen, ma N sigi kel ki N dadu. N ka podia fazeba, N ka faze-l. Oji N sa, oji N kre faze-l bo. Pur isu N po makina na txon ku speransa ma nhos ta da-mi kel lisensa na un mes. Pamo mi N ten txon. Pa dexa nha fidju ku un kuartu di kaza. Kantu N ta ben, N ben peka ta ben, N ben ku dor, N ben duenti, N ben ku tudu kuza pa mi. Pamodi N dexa nha fidju na rua di di novu, sen ajuda di nhos, purki nhos nhos trata-m komu si fosi un lixu. Pamodi mi é mudjer, má mi N ka ruspeta ómi. N ka ruspeta nun ómi, pamodi kuza ki N faze. N trabadja na Purtugal, N ka ben bandi nau. N trabadja, N buska nhas fidjus. Pamodi kusé? Primeru é nhas fidjus, dipôs é kaza. N ka konsigi ben ku tudu, pamodi ses distinu ki ka da pa ben. Mas é ka dinheru ki falta-m pa N traze-s nau. Ki falta-m é ses distinu ki ka da pa ben djuntu. Ma éra tudu ki N poba pa binha, tudu seti fidju pa binha un dia. Ben 5, 6 ku ses pai. Ma N ka sta rapendidu pamodi traze ses pai ki fika di parvu é el ki bandona se fidjus ki dexa-m pa N ka tisa ku el. N ka tisa ku el kel ki da algen dja ba se faze se vida, kel ki ka da sta na pé di mi ta kume na mi inda. Pamodi ses distinu ka da, mas é ka pamodi N ka kre. Pur isu N sta li xeiu di dor, xeiu di mágua, N ta faze kel vídiu li. Mi pa mi éra prizenti pa N fala ku nhos, má dja N oia ma ténpu sta ta dimora, nada inda ka sta rezolvedu pa nha planta, pamodi nhos sa ta da midida ki ki tudu kes sigi nhos lei ki nhos da, nhos planta, nhos prujetu N ta sigi, N ta bai. Pa tudu kes nhos prujetu, ma pa nhos midida ki nhos pô na nha planta, N ka ta bai pa nada ki ten. Dia ki nhos da-m, ki nhos karinba prujetu, N ta faze prujetu di nhos ki nhos faze, ma midida di nhos N ka ta faze nunka, pamodi nha midida é di 57.50, kel N ta uza-l tudu fepu. Ora ki resta, bo nhos da ken ki nhos kre. Ora ki resta, nhos da ken ki nhos kre. Mas, kel ki N tene pa faze, N ta faze. É sima tudu ten direitu na Sidadi Velha, si ki N ten. Pamodi nha maior parti di vida é na Sidadi Velha. N ka ten otu vida. N ka ten. N karega mangi. N ta agradese tudu, tudu agrikutoris di Sidadi Velha. Ki odja-m, ki da-m forsa ku nha banhera riba kabesa, grasa Joia di Zeka, grasa Agustu Sancha di Salineru, grasa Fifi di Salineru, Vitor di Nene Martian, tudu kes algen ki da-m apoiu, Armandu di Teta, nha pai di Bibita. Djon Pretu di Salineru, tudu kes algen li ki N ta agradese pa bu djuda-m kria nhas fidju, ka dexa nhas fidju ku fómi, Doli di Salineru, N ta agradise-s pa réstu di nha vida, pamodi es apoia-m, es djuda-m. Tudu ben den ses mangi, ô N tene dinheru, ô N ka tene dinheru, má N bai N ben. Pergunta si N debe algun la. Pergunta si N debe algun algen na Sidadi Velha. N ka debe. Má N ka dexa nha fidju pasa nisisidadi. Oji nha fidju sa ta pasa nisisidadi la, mas é ka di nha vontadi. Pamodi li é pa trabadja un mes pa dadu kel dinheru, ma mi N kria ku nha ben tal pa frenti. Pur isu, úniku algen ki N debe obrigason na Sidadi Velha é agrikultoris di Sidadi Velha ki bende-m ses mangi, ki bende-m ses kuzas di órta, ki sobrivive ki N faze kel kuartu kasa. N binha pa N fazeba di midjór. N odja ma nhas fidju ma é primeru lugar. Pur isu, N rezolve traze nhas fidjus Pa N poi tudu nha pé di mi gora, kel kumida ki N ka ta poi na lixu li, kel karni ki N ta poi na lixu li. Tudu dia N ta manxe N ta txora pa bo sema papu Patriki ka sa ta atxa kel karni. Tudu bes ki N poi na lixu N ta xinti tristeza na mi pamo sema es ta prisiza del, mas é ka purfumu bes xinti ta txera. Nha ka ka bindi pé pa mai pa leba pa mi pa fla boa noiti pa nda pa da-m. Pur isu, N ta pidi nhos pur favor, pur favor, nhos djobe nha planta, nhos sigi nha regra sima N tene. Ka nhos da más, ka nhos da ménu, má bu ki N tene na nha planta, nhos dexa sima sta, pa ka mexe. Pa ka mexe pamodi el sufri txeu pur kauza disu. N rapende pamodi ki N ben di Kabu Verdi. N sta rapendidu pamodi ki N ben di Kabu Verdi na kel dia ki N bai di féria. Má nha vida sta li. Nha vida oji sta li. Pur isu ki N ben pa N ben buska pa N bai. Nhos ta faze kuza di kel-li pamodi? Pamodi? Nhos atxa ma N ka ten direitu? É sima nhos ta krê oja nhos fidju dretu, é si tanbê ki N krê oja di meu dretu. Pamodi mi Izabel N ka sta ta trabadja pa nada nau, nen pa mi, é pa nhas fidjus. Pamodi ki nhos ta toma nha txon? Pamodi ki nhos ta toma nha da ken ki ya bende? Pamodi un dadu txon el ku puna. E bende, mas nen puna ka ten kel dinheru li. Ka sabe modi ki bai. Gosi nhos ta torna tuma pa nhos da-l. Dja ka trata ku algen pa e bende nha txon. Pamodi kuzê ki nhos ta faze kel-li? I nhos pensa ma N ka sabe? N bai pa fera pa nhos fla-m algun kuza. Má nhos na kanbra di sidadi nhos ka fla-m. Obi so pa boka di mundu, má mi N ka ta pa boka di mundu nau. N ta bai pa própi nhos, ki sabe ma nhos ka ta manda. N ka ta obi ku mundu nau. Yo ki N ata faze un kuza, N ta pensa ben fetu. Kel vídiu li N pensa-l ben fetu. Si ta da morti, ta da morti. Si ta da alegria, ta da alegria. Mas dja N ta pensa faze-l. Pur isu, N ta spera pa tudu algen di sidadi ki konxe-m, ki sabe modi ki N luta, si atxa ma N ten direitu, nhos mostra li na Facebook li. Pamodi N ta manda-l pa Facebook, pamodi N ka ten Facebook di Manel, N ka ten Facebook di Amandio, N ka ten Facebook di di Alcides. Mas nunka nu ka ten nada. Mi nunka N ka faltase respetu, nunka. Purke ki es ta faze kela? Purke ki es ta faze kela? N ka faze plan kaza pamodi N ka kre nau. N ka faze kaza pamodi na kriason di fidju, tudu mundu, ken ki ntende, N paga renda, N paga renda na sidadi, N paga renda, ti N sai di renda. N faze kel bokadinhu so pa saia di renda. N ka faze kel bokadinhu pamodi kuza nau. N sai pa sai di renda. Nton N ta spera ma kel vídiu li, ken ki ia odja-l, ken ki ia sisti-l, pa txiga-m el ti kanba di sidadi, pelomenu. Mas ka ten medu nau, pamodi mi N ka ta faze-l ku medu. N sta faze-l Koraji fitxadu, kel ki ta da, ta da, pamodi N ka pode más. N ka pode más, pamodi si algen si bu sai na stranjeru 10 anu bu ka bai, bu ba faze un trabadju, bu ta bai bu ta faze, bu ka faze, 10 anu bu ka oja bu mai ku bu pai ki paribu, bu txiga na el un dia, N ka txiga na el pa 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 ki N ben, pamodi N duense ya ki ka ta da pa N dispidi di nha mai ku nha pai pa ben. Pamodi nhos krê strasa pa nhos mata-m, pamodi nha txon, N ta móre sin. Mas kel algen ki fika tanbê, kel txon la ka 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 pensa ma ta pô mô pa gozu. Pamodi mi N pode bai, korpu ta bai, má alma ta xinta na kel txon la. Perenkuantu nhas fidju ka sta Organizadu nha alma é xintadu la. N ta aviza nhos di fundu nha kurason. Kel-li N ta faze di fundu nha kurason, pa ki algen toma-m kel txon la, N prifiri di móre ki N da algen nha txon pa kuze. Ki kel. 29 metru ki dja nhos tra, pô se 157.50, nhos ka nhos ka ta da 128. Mi N ka manda nhos pa nhos bai muda di planta nau, pa nhos ba atualiza-m planta. Agora nhos sta muda, nhos sta poi nhos projetu, kel di nhos ta midi txon pa nhos dan. Nau, mi nha txon sta tudu mididu. Mi nha txon é lisensa ki N precisa. I si N bai, dja N manda faze planta, planta sta ta txiga na nhos pa ba otentika, pa ba poi karimbu. Nhos ka ta seta, N ta txiga la, N ta ranka nha trabadju, N ta ranka nha trabadju sen nhos papel, sen nhos nada, sima N po makina pa faze, é si ki N ta ranka pa trabadju sen nhos tanbe. N ta bai so pa mostra nhos ma nha ben. Nhos ka ta faze nada pa N torna ten un meu la. N ta spera pa nhos. Kel N ka ta spera pa omi, N ka ta deta li pa N atxa dinheru pa N ba ku el pa Kabu Verdi, nau. É trabadju ki N ta trabadja. Onestamenti ki N ta trabadja pa N bai un mes pa N fika dentu Kabu Verdi, N ta kume, N ta bebe, sen faze nada, pa N odjadu la Kabu Verdi. Nau, mi N ka meste Kabu Verdi pa N odjadu, nau. N meste Kabu Verdi pa N ba faze nha trabadju. Nton nhos pensa ben. E ka ten dia, e ka ten ora, e ka ten mes ki N ata na nhos. Nton nhos pensa na nhos kabesa, nhos prizidenti di kanbra, nhos vereador di kanbra, tudu kel ki ta pertense Sidadi Velha, ki ta pertense na kanbra di Sidadi Velha, ki ta mete na asuntu di trabadju di txon di kaza, nhos toma kel risposta li pa nhos. Si nhos atxa ma nhos pode da-m risposta, Nhos entra na nha Facebook, Isabel Pereira Tavares, gmail pontu com, pt 20. Tudu ken ki kre entra na nha Facebook, pa entra pa da rekadu, pa mon sta dispostu a resebe rekadu di tudu algen. Pa mon ka tene medu, o ki risponden, N ta risponde tanbe, pamo medu N ka tene. Mi ka ta dexa nhos so sabe kel é ka ameasa, é ka nada, é un avizu. É un avizu ki N da. Si nhos kre toma pa ameasa, é ameasa, si nhos kre toma pa avizu, é avizu. Pur isu, dja N perde txeu di nha ténpu di sison, N podia sta fazeba otu kuza. Pamodi manhan é dia di N ba trabadju ku nha pé manku, nleiadu ti juelhu, má na kel altura ki N ta labanta pa N bai, Deus ta da-m un forsa. Pamodi N tene fé na Deus inda. Mas, nos nu ta durmi, mas Deus ka ta durmi. Si N debe, N ta paga. Mas si algen debe pa kauza di nha txon, el ta paga. Ô tardi ô sedu, purki pagamentu ten di várias manera, ô tardi ô sedu. Nhos pode faze u ki nhos ta faze, nhos pode trabadja u ki nhos ta trabadja, pamodi trabadja nhos sta ta trabadja. Má mi tanbê N ka sta xintadu. Purtantu, nho resebe kómu un avizu. N sta ta dexa bo N ta pidi tudu kes algen di Sidadi Velha, tudu nhas vizinhus ki sta la, tudu povu di Sidadi Velha ki konxe-m, ki N ka falta ninhun, Pa fla si N ten si N ten razon o N ka ten razon. Pa fla-m kuzê ki N faze. Si mi nton é so pa N trabadja pa N bai Kau Verdi pa N oia nha nha txon pa N ben pa N bai ospra so na kaza di algen. Pamodi? N podia fala na nha mai ku nha pai N ka bai. N podia fala na nha irma N ka bai. N bai na algen ki N atxa ma é spesial pa mi tanbe. N bai na Tuka ku tudu kunfiansa. Ku tudu orgulhu N fika la ku el. N ka da-l nada. El ka kobra-m nada. N ka da-l nada pamodi oia ma N ka ten. El faze vontadi pa N fika pertu di nha txon pa N fazeba nha kaza. Má nhos ka dexa-m. Nhos ka dexa-m faze. Pa nhos atxa ma si faze ma N ta pasa tudu algen. Nau, N ta faze na midida. Ki nha forsa ta da-m. Na midida ki kel ki di meu. I N ten tudu tistimunha di nha txon kantu ki N dadu. Ten Karlu ki ta trabadja na kanbra, ten Nené, ten Nanai, ten Itor. Tudu sabe modi ki ki N luta pa kel kaza la, ki N luta pa kel txon la. Ka non ser Antoninu ki staba na na kanbra ta trabadja ka faze nada no. Se nomi sta la. Es sta la mé, mas ki luta pa txon é mi. Ki luta pa nu ten kel un kuartu kaza é mi. Pa mi N trabadja, N bende, N djunta dinheru. Fin di mes, ora ke parse ku se 11 kontu, nu ta baza riba mesa nu ta nu ta mostra kunpanheru dinheru. Oji N sta na nha situason, mas inda ti N sta vivu, inda ti N sta ta luta. É ka purki gósi gó ki nhos ten djunta pa nhos toma nha txon pa N fika di brasu kruzadu. Nau, N ka ta fika nau. N ka ta fika. N ka ta N ka ta da ningen kel gostu li. Nhos sa ta oia kel planta li. Nhos sa ta odja-l. Tudu ken ki ta lé, kel-li é planta antigu ki N tene na nha mon. Kel-li é antigu ki N tene. Di ses sta na Kabu Verdi.